А нет, три человека есть. Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. А у меня есть да? Есть. Ты наш цар, Валадар, о наш Ісус. Ты наш цар, Валадар, о наш Ісус. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Узносім да Цябе мы рукі, узносім да Цябе мы сэрцы, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Ісус ішоў узбярэжжа, за сабою. веры, маёй адвагі. Ісусе, клічаш Ты за сабою, сёння імя маё ціха прамовіў. Я пакінуў свой на беразе човен і з табою распачну новы лоў. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады, краіны і за верных людзей, што жывуць, і Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамінуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе, Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Благаславі, душа мая Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць. Памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славай Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя, скрыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устацьце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слова спрадвечнае з Айцом і Духам, ад Дзевы народжанае для збаўлення нашага. Усхвалім верны і паклонімся Яму, бо Ён захацеў добраахвотна целам узысці на крыж і смерць пацярпець, і ўваскрасіць памерлых слаўным уваскрасеннем Сваім. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты зышоў да пекла, Спасе мой, і браму ягоную разбурыў, як усемагутны, як Творца Ты ўзняў памерлых сабою і знішчыў джала смерці. Адам адпраглёны быў вызвалены Табою, Чалавекалюбча. Дзеля гэтага мы ўсе клічам: збаў нас, Госпадзе. Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, Хадайніца да Тварца незамерная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, Табе слава Твая, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, жалься над намі. Усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракіме, Ты, Госпадзе, сцеражы нас і захавай нас ад гэтага роду да веку. Ты, Госпадзе, сцеражы нас і захавай нас ад гэтага роду да веку. Збаў мяне, Госпадзе, бо не засталося праведніка, няма верных сярод сыноў людскіх. Ты, Госпадзе, сцеражы нас і захавай нас ад гэтага роду да веку. Ты, Госпадзе, сцеражы нас і захавай нас ад гэтага роду да веку. Мудрасць. Чытанне паслання апостала Паўла да Эфесцаў. Слухайма ўважліва. А Бог, будучы багатым на міласэрнасць, у сваёй вялікай любові палюбіў нас, і нас, мёртвых з-за грахоў, ажывіў разам з Хрыстом. Вы збаўлены ласкаю, і Ён уваскрасіў, пасадзіў нас на нябёсах у Хрысце Ісусе, каб паказаць у наступных вяках нязмернае багацце сваёй ласкі праз дабрыню да нас у Ісусе Хрысце. Вы ж збаўленыя ласкаю праз веру, і гэта не ад вас, гэта Божы дар, і не ад учынкаў, каб ніхто не хваліўся. Мы Яго справа, створаныя ў Хрысце Ісусе для добрых учынкаў, якія Бог загадзя падрыхтаваў, каб мы паступалі згодна з імі. Твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Міласэрнасць Тваю буду вечна славіць, Госпадзе, праўду Тваю абвяшчаць буду вуснамі маімі з пакалення ў пакаленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Я сказаў, міласэрнасць створаная, каб трываць да веку, праўда ж Твая мае непахісную ў небе аснову. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць. Устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час прыйшоў Ісус у зямлю Гадарынскую, што насупраць Галілеі. Калі ж ён выйшаў на зямлю, сустрэў яго нейкі чалавек з горада, апантаны дэманамі з даўняга часу, і адзення не насіў ён, і ў доме не жыў, а ў магільных пячорах. Убачыўшы Ісуса, закрычаўшы, ён упаў перад ім і моцным голасам сказаў: «Што табе да мяне, Ісусе, Сыне Бога Усявышняга? Малю цябе, не муч мяне», таму што загадаў Ісус духу нячыстаму выйсці з чалавека, бо доўгі час той хапаў яго і звязваў яго ланцугамі і аковамі, і сцераглі, але ён разрываў путы, і дэман гнаў яго ў пустыні. І спытаўся яго Ісус, кажучы: «Як імя тваё?» Той адказаў: «Легіён», бо многа дэманаў увайшло ў яго, і яны прасілі Ісуса, каб не загадаў ім ісці ў бездань. Пасліся ж там вялікі статак свіней на гары, і папрасілі яго дэманы, каб дазволіў ім увайсці ў іх. І дазволіў ім, і дэманы, выйшаўшы з чалавека, увайшлі ў свіней, і рынуўся статак з кручы ў возера і патануў. Пастухі ж, убачыўшы, што здарылася, пабеглі ды абвясцілі ў горадзе і ў вёсках. І людзі выйшлі пабачыць, што здарылася, і прыйшлі да Ісуса і знайшлі, што чалавек, з якога выйшлі дэманы, сядзіць каля ног Ісуса, адзеты і пры розуме, і спалохаліся. А тыя, хто бачыў, расказалі ім, як быў выратаваны апантаны. І прасіў яго ўвесь люд краю Гадарынскага адысці ад іх, бо страхам вялікім былі яны ахоплены. І ён, увайшоўшы ў лодку, вярнуўся. А чалавек, з якога выйшлі дэманы, прасіў яго, каб быць з ім. Але Ісус адпусціў яго, кажучы: «Вяртайся ў дом твой і расказвай, што зрабіў табе Бог». І ён пайшоў, абвяшчаючы па ўсім горадзе, што зрабіў яму Ісус. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава. Дарагія браты, сёстры, сябры, варта сёння звярнуць нашу увагу не на сам цуд выгнання бесаў з апантанага ў свіней, але на тых людзей, на народ, які не пажадаў прыняць Ісуса Хрыста. На чыем яны баку, што яны выбіраюць? Можна было б задаць такое пытанне. І адказ вельмі просты. Яны выбралі стабільнасць у сваім жыцці. Яны жадаюць працягваць жыць так, як і раней, да таго, як да іх прыйшоў Ісус Хрыстос. Гэта значыць без стрэса, без агідных сцэнаў, такіх як гэта, калі раптам аказваецца, што у адным чалавеку змясцілася аж 6000 дэманаў. І потым яны усяляюцца ў гэтай свіней, і гэта ўсё вельмі брыдка, яны кідаюцца са стромы у мора ці возера. Безумоўна, яны разважалі так, што ў жыцці бываюць праблемы, так, і гэты чалавек быў апантаны, ён спрычыняў шмат праблемаў, але яны вырашылі гэтыя праблемы па-свойму, па-гадарынскі, звязалі яго, скавалі ланцугамі. Сталася так, што, нягледзячы на ахову, ён збег, але тым не менш, іх мадэль вырашэння праблемаў працавала. І, в прынцыпе, не так ужо і моцна гэты апантаны перашкаджаў ім. І мы, беларусы, часта ў нечым падобныя на гэтых гадарынцаў. Не толькі таму, што любім свінак, асабліва тое, што з імі звязана, сала, каўбаску і кумпякі, але мы падобныя ў тым, што мы не гатовы вельмі часта прыняць Ісуса, запрасіць не толькі ў сваё жыццё, але таксама ў сваё грамадства. Бо чаму? Прыйсце Ісуса адразу выяўляе ў грамадстве легіён бесаў. Легіён праблем, хвароб нашага грамадства. Аднак у нас няма іншага выйсця. Мы павінны падумаць і вырашыць, ці мы гатовыя пагаджацца з легіёнам, ці пагаджацца на перамены, якія нясе наш Господ. Але гэтыя перамены звязаныя з нашым навяртаннем асабістым, з нашай гатоўнасцю прыняць Ісуса Хрыста у сваё жыццё. Амінь. Амінь. Скажам усе разам, ад усёй душы, ад усёй думкі нашай, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа, Айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышлоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння пандэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых, і за тых, хто аддана ім служыць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы, што ў тайны спосаб, мы, што ў тайны спосаб праслаўляем. Біскупа Францішка Папы Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Багалюбнага, Уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачнага суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы, у мудрасці будзьма уважлівыя. Верую ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з Духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да. Дзякуем Табе, і Твайму Адзінароднаму Сыну, і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя, тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя і бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна ёсць сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную. Нашага, сусветнага біскупа Францішка Папы Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё бачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Прынесеныя, асвячаныя, пашэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную паслаў на сваю Боскую ласку і дар Святога Духа памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добра і карысна для душ нашых, і супакою для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бестакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры, супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства, сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Уладару, што Тваёй бязмежнай сілай усё стварыў, безліччу міласэрнасці Тваёй. Прывёў усё з нябыту да быцця, глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целамі прывёлі перад Табой усемагутным Богам, дык вось уладаром, прынесенае тут дары ўсім пораўну раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і ў паветры, а здараві хворых і лекару душы целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Будзь пагардлівым не грэшнаму, і змілуйся нада мною. Божа, будзь пагардлівым не грэшнаму, і змілуйся нада мною. Божа, будзь пагардлівым не грэшнаму, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. нас ахвяра цела Хрыста, за нас ахвяра, Хрыстова кроў, за нас пралітая, Хрыстова кроў, за нас пралітая, Хрыстовы Бог, за нас прабіты, Хрыстовы Бог, за нас прабіты, Хрыстова сэрца для нас адкрытае, Хрыстова сэрца для нас адкрытае. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш. І на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, дай іх усладу і лоску сілы, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належнаму ладу нашаму і ўсім людзям Тваім, усякае добрае дарэнне. І дар дасканалы сыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку, пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Дарагія браты і сёстры, памолімся за нашых памерлых, за каго ёсць малітоўнік. Адчыніце, калі ласка, на старонцы 764. З духамі спачылых Праведнікаў, душы заснулых слугаў Тваіх, Збавіцелю супакой, і захавай іх у шчаслівым жыцці, што ў Цябе, Чалавекалюбча, у сялібах Тваіх, Госпадзе, дзе ўсе праведнікі спачываюць, супакой душы слугаў Тваіх, бо Ты адзіны Чалавекалюбец. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Ты Бог наш, які ў пекла зышоў і разбіў аковы, што трымалі вязняў, дай душам слугаў Тваіх супакой, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Адзінае чыстае і бязвіннае Дзева, што нарадзіла бяссільна Бога, маліся за збаўленне душаў іх. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за супакой душаў заснулых слугаў Божых, сям'і Залескіх, Агафію, Кацярыну, Любоў, Ігара, Віктара, Сідара, Марфу, Рыгора, Дзяніса, Паскоўю, Валды, Зінаіды, Сцяпана, Яўгена, Галіну, Барыса, Вады, Дзяніса, Юзафа, Ганны, сям'і Канапацкіх, Мікалая, Ніну, Валянціна, Марію, Зміцера, Марыі, Зміцера, Пятрока, Івана, Алеся, Андрэя, Лідзіі, Сяргея, Уладзіміра, Міхаіла, Аляксея, Васіля, Зіны, Ганну, Івана, Уляну, Сідара, Зінаіду, Таццяну, Мікалая, Надзею, Міхаіла, Мікалая, Галіну, Андрэя, Людмілу, Ніну, Міхаіла, сям'і Кармілавых, Алену, Вячаслава, Валянціна, Аляксандра, Елізавету, Вольгу, Фёдара, Карнея, Барыса, Рыгора, Віталя, Валерыя, Дзяніса, Валерыя, Надзеі, Ігара, Яна, Віктара, з сям'і Давідоўскай Маргарыты, за Мар'яну, Фелікса, Афію, Дзмітра, Пятра, Мечыслава, Сігізмунда, Зінаіду, Міхаіла, Вольгу, Андрэя, сям'і Буйнічаў, Агафію, Мікалая, Несцера, Варвару, Анатоля, Марыю, Міхаіла, Івана, Івана, Генадзя, Анатолія, Яўгена, Таццяну, Софію, Аляксандру, Домну, Паўла, Юстыну, Таксама молімся за памерлых сям'і Танавушкі, Наталлі, за Івана, Івана, Марыю, Рыгора, Мар'яну, Вікенція, Алену, і каб ім былі дараваны іхнія правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Каб Гасподзь Бог пасяліў душы іх, дзе праведнікі спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Змілаванне Божага, Валадарства Нябеснага і адпушчэнне грахоў іхніх у Хрыста несмяротнага Уладара і Бога нашага, просім. Дай ім, Госпадзе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Божа духаў і ўсякага цялеснага стварэння, што зваяваў смерць і д'ябла перамог і дараваў свету Твайму жыццё, супакой душы заснулых слугаў Тваіх, якіх мы сёння тут узгадваем, У месцы светлым, месцы радасным, месцы спакойным, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, усякую правінну, зробленую імі, словам, учынкамі, думкаю, Ты, як добры і чалавекалюбны Бог, прабач ім, бо няма жывога чалавека і ніколі не будзе, які б не зграшыў. Ты адзіны без граху, справядлівасць Твая, справядлівасць навекі, і слова Тваё праўда. Бо Ты ўваскрасенне, жыццё і супакой заснулых слугаў Тваіх. Хрысце Божа наш, і мы Табе славу аддаём разам з адвечным Тваім Айцом і з усесвятым добрым жыватворчым Тваім Духам цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, Благаслаўлёнае цяпер і давеку, хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку, хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе, хай будзе на вас ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў, Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Хрыстос пасярод нас. І ёсць, і будзе. Дарагія браты і сёстры, сябры, віншую вас з нядзеляй, калі мы ўзгадваем светлае ўваскрасенне нашага Госпада Ісуса Хрыста. Таксама памятаем, што тут, на Гродненшчыне асабліва, мы адзначаем таксама ўсіх святых разам з рымакатолікамі, у якіх у літургічным календары якраз першае гэта ўспамін усіх святых, а таксама молімся за нашых памерлых, і заўтра, першага, другога, гэта такія асаблівыя дні тут у нас на Гродненшчыне і на Лідчыне таксама. І віншую вас з гэтымі святочнымі днямі, молімся за нашых памерлых. А зараз традыцыйна заспяваем «Магутны Божа» і малітвы падзякі. Магутны Божа, Валадарцу светаў, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай. Жнівнёвым нівам, учынкам нашым пашлі Богу. Зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, в Літве і кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але і чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя і жыватворчыя тайны. Для дабра і асвячэння душ і целаў. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца. І закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад гэтай гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы тых, што ад гэтай хваробы. Права веры і надзею ўваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам Твайго Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і з усім святым добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь.